eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Chinsani nye mwanjwa murigere chile tukeliga lya lero lya ichuma chitariki 29 cy'umutenyi ogatano na gatatu umwaka bw'ekirebu 2025 kine kyonga Chinsani nye mwanchu murigere chile tukeliga lya lero lya ichuma chitariki 29 cy'umutenyi ogatano na gatatu umwaka bw'ekirebu 2025 ndeke nekyonga chinsenya senjira yoboikirano nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwansa memenyererio nigo tokubwaterana na Winston Makoli naya negatia na kwaliganira sekyonga chinsenye magoroba ya lero. Abantu baminto na abasoroire timo waisa gwanja watana kana ntobaza gwanja watana nwa naro register ngurwani buga lera matukaya Muwasiri omokoro muske Fred Matiang'i kubolia mugusiko erenda tanyara kabaga watananwa na bana siasa
mwanabodaboda mmoja anataka kila mwanabodaboda afuate sheria zake, na sasa sisi tunakataa na tunasema yeye uongozi wake uliisha 2024. Abana bodaboda kurwa somo chiobo songo kwa murungania igoro ya machiko ayu agatebekana kubekwa ayu abatungetie omugumiriri bwe kaunti ya Nyamira mosike cherusha mumanyi koboria abakenya kugenderera siasa chia magendero kunitari chiobo gesako na mwanju muligereria ekionga chinsenya niko togocheka anengwana yaye omujumbe mukoro bwe bunge ya Kitutu Masaba wibo igore omugachi bwe kiama gya ODM musike Timothy Bosire niko abaireka kwa magena na kumachigwa negati yabasae gose abaraibande kurwa sorongoro gusi kubwatakana moneganga yaye yokubeka omugusi amo ase abange bamumachirie ase getambo kerekyo agendrete gusanyara kabaga kwemukia namono kerie gyo kumirana negati yabarai amona abananji kurwa sorongoro gusi asinsemo chia kericho ugwana litukulia lero nigo musike Timothy Bosire nyakabaga kubolia bali bonsi bakumurage byara na kumumochia goikana nsamo asemesa na gusanga ebirengereri likonyora enchera yabe naende endonge eli omugusiara nyakobaka kubwatia yanyakoba kwebeka asaga ya gesiasa. Instead of abusing, I'm asking them to give an alternative way. You're going to say in a better way. Tusale anamaya balibate bangangaramu kantumengu elitiri mengwe ulinu ukabara bukwana lakini umuntu yisebikisende na wanu musanyo le magara. Let him find time we share as a brother and a friend in the interest of the larger community. I'm nothing personal about what is going on. Where conversation yobu yabu mugusiko bamo samatuka mangale busyu abere siasa matuku kama antu bakwara baba teli komo koko sasende ndumu mura sasa woni mate segimne kurwana endogo sabangeli ngali bagali uko tabana naso mundogo to kase njoli ngali nali ya jenesa enyole chinga kitokwane munaba gusi Nestoroji ujibosyo ya sai na rago tokonya. Tuamene nege siye segati. Mune se chingo kwa jibu tokonya waka tuoni kako sokiri yonya. Ebi murabi ya toki vitage tikoro kinga chinte ngemba wate. Warati nindira mangana manene. Kuma sabira maya. Ndutu atemiri tuwa kristogo ike. Sinyasara tuikinto manyeti. Lakini yutuari kukugani umutambi. Tuwasabira maya tokenya mangana tukuna ko change wako nyora muntu woro kijinda ne kidogo Kenya negane tebarai asakurugusi ina bugalsa lakini kurugusi murayo gusi akurugusi murayo Kenya na mwancho mo ligertatigarite imeye county ya Nyamira nigo omuwasiri bo bachano imeye county ya Dr. Donald Mogoi anyaga bakoena kiabuna bali bonsi bataraba bakonyora nyeri yabo gose gwakanwa ase obukoreri bwabo imeye county ya Nyamira anamano asinyegitari osi dispensary nigo baraje gwakanwa miongo ka goika esira yabo gose chisira chiawo chanyale ko bachikoera. Dr. Donald Mogoi waziri afya se county ito ya Nyamira Dero te tukonera mangana yiti dispensary kito ne health center se county to Nyamira tuwate health center ne ki dispensary kirimi ya 108 ne jinye gitari chiga chibwata wafanyikazi kuanzia chinas kia walibabu sibikinya gitari chiklina na nature watchman walibako linda jinye gitari hicho na abange bali bamaite nyegitari ekiga before shayi kike use nyegitari kinki ariko nyara ko baki kireka abadanda facility improvement financing usanda cost sharing kuwakana kwabo wa abafanyikazi abande ba nkwabo ate issues ikiagara
mbabwata areas chinyinge emyaka mingi konya batarakanu banene babange bali bagusibya na kulinda lakini aso umwaka ya usebere yetire county government ya make efforts sneak chinde anginusu doche ngabono twa nyaga ko to reduce areas chiri mpaka bone tore current kumini ngabange bari bakanire mpaka mutinyi usaba aso mashara yabo lakini nchile chinyegitari tubwate pada areas chindo konyora mitinyi komi ne tato tutarakana na itogendere tegusukuma tunyore chibesi icho chigenda sinyegitari icho egere bari batarakana banyare ko ba na waziri mukuru obobolende bwaime Dr. Fred Matiang'i nigo agendererie eganga yaye iyo kumachia serikali ya Kenya Kwanza iyo kurawa mono muraibwense omoske William Samoei Ruto kolengana na Dr. Fred Matiang'i niga serikali iyo tarabage gwikirania obokoreri bwaye gochesa wananchi anomono igoro iyo moroberio osha omoske Matiang'i niga gukwana yo chinsemo chianya gose achingiagirana ase emega ya matanga chinsemo ime account Nyamira munagotu monyomolikito Fatikade Gesemba Serikali enene nigo yamochiwe azokonyoriwa gutuma chibesa cyo kubasira aborokiwa asa masomo gose capitation money egento gekubatiga aborokia abanene asomosunte aya nigo akwanirwe na Dr. Fred Matiang'i oyo orenerango asokorigia ekerogo kyoburai bwense ase atebirobokongu obonene bore ase serikali eregeti nobokurumi boijire capitation haijaingia kwa shule. Sababu mnajua mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na ninaongea na walimu wakati wote. Tumepeleka watoto shule, hatujapeleka pesa huko. How do we expect the principals to feed and keep those children in schools? Na sasa tukiangalia magazeti tunaambiwa tumepora 24 billion kwa SHA, tumepora sijui bilioni ngapi. Siku nyingine nimeona ripoti ya e-Citizen, kazi yetu ni kana kwamba kazi ya uongozi sasa badala ya kufanya maendeleo, kazi ya uongozi ni kupora nchi. Enzema yaye omoseneta Onyamira Eric Okongo Mogeni nigo amochia serikali eregeti ase egurube enene ase omoroberio bobobwenia osha ase okuganirwa wakanirwa omwaka omugima omonto amanyakonyora obobwenia SHA inafanya maifanyi. Hakuna mtu anachukia sura yako rais. Wale ile vitu watu wanachukia ni policy zako. Na ndio maana unasikia watu wanasema Kenya mzima kwamba ikifika 2027 wataweka rais mpya anaitwa Fred Okengo. Kubwatekana na yaiga nigo mubunge Okitutu Masaba omoske Kraif Ombanegisairo atebabuna chingaki ebunge enene eraje koiranirira ebikaro byaye ase bunge nigo baraje kobeka omuswada bwoko mwaka isiko omowasiri bwobochenu adenduare asekeria buna noborai obobe vile tunarudi kutoka recess. Waziri wako Adan Duale home. Tutakuwa na impeachment motion kwa maana maswali tuliyomuuliza alishindwa kuyajibu. Alianza kusema kwamba tunafanya ethnic profiling. Wewe kama ni mwizi, wewe ni mwizi. Hakuna rangi utajipaka ukue kitu tofauti. Ukwana asomoyega bwebirero byomworokia Francis Mecha Osoro nigo omoske Fred Matiang'i aka etege abarai baria bakobwatesia serikali eregeti nagoteba nobusibore bw'omokenya gokorerwa emiremo wanjereria gotaiyo Umaite bintu mirendo cy'abantu baito baseituga igabanda barai bachakire bono goteba ngano ngomaite ngate turabuta gabo atora kombero ngori etigarete ana no bochi wone abantu mbare siku hizi bagotebanga eng'ombe nere bakurakama waigura abantaru ngatiga turakama eng'ombe ye tumana gucha gucharuka eng'ombe ye jare ngoroka ekero Matiang'i arenge ng'umbu ote mwizo ndi banyerora itanga ni serikali ge wake ruchikura etoretere amagenderero ine gasi yabo tege to kwa kamarunse batokorere gasi kere bagwakira umushara oru taxes chito kero Mutiang'i batokorere gasi gusa bono tali boyo batokorere gasi ekorekara onye bali batokorere gasi baruli baga njenda yare no jage gasi no nyemana
ensemo yaye oyokorigia obobunge bwa West Mugirango omuske Rogers Muturi nigo agikeria abarai bonsi baria baguturubania ebirero asokoreta chiburaburu Josephat no twamenyete ko mari America agacha ikabagantuma ingirana iga Kenya nchagokora egasi na Fred Matiang'i igegasi eito gochakera boniga ekere tokombo praisi abantu bacha tigabacha gwakera Tiang'i chikura nerchinkobi egente ko monda abantu bana kugera barai kergentokia ekine gia 2022 kiaerete chingaki echecho nigo Matiang'i asemirie abagusi bagenderere koba amo na tibanja onde bwensi kubatanana abantu baminto na abasoroire timo waisa gwanja gwatana kana ntobaza gwanja gwatana nwa naro register ingurwani buga lera matukaya ama timonzi pi register Jones pinguzi yaroji asenge jongana tebetenga nkubuli ndechikura abantu aba go meeting yebere yoka mo deputy president n'abantu bandi bakirega barakianda uno mwa muro ya tebire mo gabani uimo igoire igore ino toragere igo na ino yana mugaragero mo gabani oika 2027 bayosie to akechikura usaba ntari moyo hingo reporter Getembe kurwaiga egesieri ime ye ward ya Nyamaiya West Mugirange County ya Nyamira nje Fatigad Hisemba na serikali nigo yabuligwe kubikomukia kwenekeria abakenya amagenderero anene muno baria bakurwasi chiama titari kwenyara aya niga kwanone gatia barai aboikirana ase umwega bwebirero ase jinsemo je ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asabo iga banyara ko kwenekia gose banyara ko bakobolia amaboli au gochia ase abarai bali geti na kubabolia banyaka bakomukie bitambo kirwenate eligosira abananchi ba Butambe. Abakenya nigo bagenderete gusanga ibirengerero ao asokonyoro bokoreri anane kurwase serikali aya nigairira okomochwa gwe serikali nane chinga kyumurobelio sha ogenderete koba obokongu anene guchesa bange. The government of Kenya is not fair. Manganasha kero mongnako na nyagitari abatebwa kaniti beso mwako mugima. Omongino yo abwate mechando yo kuri 300 shillings. Serikali amano go demand 3,000 shillings na yako Russia. The government of Kenya is not fair. Kindly the political class. Amagana ismo chukwana serikali manyenga bantega konya they vulnerable. Onyo mongino teri konyara miata yako 3,000. Tibe sejigo koremba wanendia bangine bakonyora chiringo isti na inde chitiwe kaenda kula mwana ngwe ba magongo koroiga ngenda nyagitari ali nduali kubosa ebefiya kanuo igombobe Gukona asibirero imeye ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ya County ya Kisii igabarai ao baikirana asokona na engora yabo Joshua Obegi nigabori omugavana Paul Simbarati kugenderera no mukia uriororekanire asogonchoria anene county ya Kisii asokubatoka magenderero. Tunataka kuomba gavana wetu, tunaona kazi unafanya ni mzuri, umeanza kufungua town, umefungua mabarabara, hata tumesikia contractors wameanza kuongea wakisema pesa wanalipwa. Sisi tunakuja kwa unyenyekevu kwako, kwa sababu sisi ndio macho yako ya Kitutu Central Ward. Tunakuomba ile daraja ambaye umetuwekea daraja mpya na ya kufaa na itatusaidia. Ukomentana yu Josephat Sungura oyuro muraria kurwasegeta seni kia wege chore kia Getembe nigateba na bere buya abangina bari bara batakanwa nababoraka kwenyorera libaga anene lyo gokorobo nchurire imeye county ya Kisii iribanyare gonchurire chiamate chiaba korengana nigo bari nemechande menge yo gotenania chinkechyo kwa na siasa endeyons lakini siasa yo kamkuwa na neyemo abangina mbara bari bara baboroka kora iga abantu oranga no marenga nitibeka na bainire because nente mamonde rete noreta iyo ngotebe ono yakwana hii nao sio siasa we want to lioreta erongoria dio ai credio ki message aria tauni aligeria abangina una baiga mabaga na robo no nyanya at least be konya iga kin siasa
Kuripoteri gitaseni kiao kia Getembe kuregase ward ya Kitutu Central eutoke bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii letera ni gongoro kwa Dipon Hasanya. Na ensemo ya bana bodaboda kurwase umuchi bosongo nigo basokena kwe murungania egetambokero igatebekana kimugetigwe gosogochika muna banyaka bakubeka chi reflector jacket chibwekaine bagokwana na Getembe nigo banyaka bakobulia banyaka bakogwa masikani na kolenganeli chiko muna babwate ogwanja kwa bosobo ene bugochoranga inyanga kibagwenta kobeka chinga kibale para gorende tali ogochikwa ngababeke chiange chigotebekana babeke chianga chire bulu mulikito Samu Miyenda na mange agacha gatama kaende ezako iyo jakire kubetereria abantu akubabikira chiri reflector blue agoteba nganto ikotacha town iga ensemo y'abana bodaboda kurwa somo chibusongo nigo bemurunganire getambokero kia baragete kubachika kubeka chiri reflector tiekala gete egentononye nabo bagikire na goteba tibagochikobeka problem ekere yabeira iga otokumeti sana ekora bodaboda biashara bitu biyaingirirwe n'obuchambasi amo n'obusaria bono ekere yazarikire iga nentu twatebire kunyarekana abantu baito eterekari etenene burungi etotebinga inkiako era abantu baito chiri reflector tokobeka jaka waida tokoruziwa chia sambu abantu babeke ruchingao na biashara ya mtu imeonekana kufanyika hapo, maana tunalazimishwa kufalia reflector ya blue, na hiyo reflector ya blue ni 500 each, na kutoka hapo kuna mapati na piano ya 200. Mtu amepiga hesabu ya kupata pesa kutoka kwa wana bodaboda 8,000 katika mji huu, kulazimishwa kwamba ni lazima utainunua, pasipo hiyo unatoka nje. Na ningependa kuna ujambazi unaendelea kwa mtu wetu wa Kisii, na ambayo sisi kama wana bodaboda hatutaruhusu na hatutakubali kamwe uhuni kama huo kuendelea kwa mtu wetu wa Kisii. Kuikiria getambo kirekyo niga batabira muna tibagochigwancha kubetererwa kubeka chiri reflector echo kiro monto nabato bosubure bwo kubeka eyo atagete. Maoni yangu kuhusu hii biashara yetu ya bodaboda, sisi wana bodaboda kutoka Kisii tunataka tufanye kazi yetu ya bodaboda kwa amani. Hatutaki tupate watu wengine wa kutoka nje wakuja kuangaisha vijana wetu wa bodaboda. Kwa hivyo ningependa kuambia wana bodaboda wa mji wa Kisii, musiwe na uoga ati ya kwamba watu mtakuja kuanza kusikwa Monday. Ukipata mtu anakuja kukushika, huyu ni chambazi. Hiyo anatakiwa akamatwe apelekwe polisi. Reflector jacket bora iwe na reflector katika constitution yetu ya 2010 ina state clear juu ya reflector jacket. Haijaweka ni kara gani, bora iwe reflector jacket. Kubaruro goseme gucia sabana bodaboda bande kurwa somo chibusongo tibachigwancherana ugochiko kwe kwarwete n'abarayi bande asaba ngano hospital wakanire chiri reflector blue ndorikobeka. Hatutafaa kodi ya mtu kwa sababu ni yeye anayejua ni siri gani yako nayo na hiyo kodi. Sisi hatujui siri ya hiyo kodi. Tunataka tulipe ushuru. Tunataka tufae reflector. Go basabira barayi wesona niegati anena no mugavana we county ya Kisii Simbarati nabo igo wizara y'oburendi bwime iri gukora umuchando ywe. Bado uuni umezidi hapa nje. Tungependa kuuliza wizara ya usalama iingilie, kwa sababu machambazi wanatuumiza katika mji huu. Kuanzia wiki ijayo, kama serikali haitakuja ishughulikie hili jambo, kutakuwa na maandamano katika mji huu. Etutete serikali ingilie kati, etutebinaki ntubuna abana bodaboda, abanyabiashara, county government na national government, ntubuna abana biashara ngaibata eturundi chipigipigi. Onye tuwate tauni ngao bagutorieri, batorieri tauni ngao totigere omumuro yo ogotoita bweta tumutigere ruraiga abere tauni. So kwa hivyo hiyo ndio tunaomba serikali yetu ishughulikie, serikali kuu na serikali yetu ya county, na tunamuomba mheshimiwa wetu Arati. Ripoti rege tasani kia Getembe nchen Sam Miyenda. Na musubate mwasirithira na nyabuke ni gasiri mabwa chinse mocha mugonga magiga yogotebekana buna ni ganyara kabaga kunywe sumu magiga yogo bachana ase chingwana amo ne amate yaye kolengana na kiroli ni gabagote buna musubate uyu ni ganyara kabaga gotoka ngene gite kiaye asamenya kiwa ase enyagitari kolende osiria obugima bwaye muri kito Gilbert Kobi na mange
Kirori nigo bakweresera buna chijirani echaigwete nyagusira bakumana n'umugakoye asegeka na ase batabwate bumanyi iguru y'igitambukiro anda akali gucunyara ko bakuimokia ase birengeri byaye endugu ya nyagusira nigo agoteba buna nyagusira niga akobeta umwana oyo muke guke sobo arenderwe ekerenga gitamanyiringa ngucharinge kwerusyo bugima nyagusira najitenga igoro ngajitenga tena agaje no mwana ateno mwana takunya gusoma munga mwana akumuira asomereka na ikya bwangi osoma munga ga ote na tekunya gusoma munga ga yateka report yokati etumungina ati etumungi report na mosomeri mwana nonga simpomana report yadi etekumbe no kweli agutwakira one ne rasiye omunyakirogo omokonyi w'echiro ya mugonga Jasper Mose na enekia asokubakira abanyanyimbo obamagena oroboti elibacha kwenekia ugusira kwa mungino yo abena no kumya konda se chiro ite mugonga kaiga omusiko yomo ocheta kanyweli yoko nyomba kono mambi bwato soka oyo monyoro mutangani uwa gutokeri yoko sumu umaya kurororo umwa vere keramo mabere bamubugoli bamoneta nyakitali ya moga korkunio yan agese tauni ito ya mugonga lakini baadaye hapa ni kama na usirire terasira watu wakira manyanyimbo bacha baenda batagule nyombe iyo yatoika nenga musiko iyo niganywe sumu mwaye asumu subati yagotebekana komenya gweka nigo esumu yatukaro etumegete yendere abeseni ekyorokererio kyogo kwa kwaye Jasper Mose oyoro mokonyi bw'umunyakero bw'echiro ya mugonga niga sabire bali abonse bagotwara obururo na aseri omana mbako imukige tambukiro yo kwerusyo bugima yo twari gusaba abananchi bonse ba mugonga tabatali kromo ga chibune gento nyoro yo mino murashanere asengenje bisa byoko yita gusubyo gwekora byabukira mono toko basorora mwashana ba mino mutarateki edison indonse yo wekora maybe osiyo gukuriya eliyo osiyo gukito mubere onyagusira nigo rusi gwa sabwo na kwirwa gwitengendu ya ugembo okwerusi bugima kwabeire ase chintunda chinyinge imeyensemo ya mugonga ne eriogo ndirira chunya ko bayigo konya okogenderera kwa bikorwa bingabune biga ngori boterege tembe kurwa sensemo ya mugonga bumachoge kaunti ya Kisii Maritane Nje Gilbert Kobi Mugumererwe kaunti ya Nyamira omosike mosubati cherusha mumanyi niganyaka bakubolia barayi anamana bage siasa ogora siasa chamagendero kurende tali siasa chobo tutukanu kose chiogo segetana mosike cherusha mumanyi nigoboiga mentabuna siasa chamagendero na chiragere no anegesa kukendere na wananchi kwenyalira kurwa ase serikali mnagotumanya mulikito Paul Kapokara nasomojiga bwebiroro bwoko mwine Samson busire mukwa kurwase kanyore kiga kya mochenwa geta asoma wakilishi wa waswat kurwase kaunti ya Nyamiru muswat Jerusha Mumanyi aikira naye gati ya baraibande ukwane kire kiga nigo Jerusha gende ko bwa kubodi busira na bwo no busiani kweneke kwa anena ase siasa chorogongo rwa Gusii asagendre ko bwa kubaseme byaro bonse bagende ko bakubomocha na kubabolia ukora siasa chogokinya orogongo rwa Gusii siasa nyororo neyo kona kuramana siasa nyororo neyo kukagira bintu binde intu tirata kore siasa bana yo kona bande miremo bali bali kweto kore siasa nyororo tikabaya tabanye kukwana kende gyos nonyene kibatamanyeti akona kubeke ronde bwese erusha bego nigatebere ngabo mabwa mugusina bubakoreta matunda asasingire na goteberera gwika kuremere mase serikali gendo kolengana monera atebire asentunde yetigarite nigo kerere gasa gukyo mu gusikwa nyarira magendera manene asoma yigo yiga ingana yabana kwirwa se school na nene school cho abo bundia nigo chenyarika bachikoiro morio munene asaba iboli bagende ko bagusigita kwende kibunangwira barabana babo chisukuru eri gukora botaka kurwase ebinyoro ime nabigo nobukebago abana bamito bari muri isiko abana bayito. We want to ask you, Kamurante, takoirania Kenya nyuma ball, especially say toga, kitu tumazabu. Abantu bito bamanya kandi ko babasomu sana. Naye kaboyo mobo okugende school,
osome ebintu bona iga biro bikuganyete omugambi nete nabeire kirori I will fight with you mokonyoro muntu naroresiko tomori bona tokomeka abantu bachake kurori magweta elina bana abo bagende school elidio kana litora sioboke ba na litora rusa no na tenda best finance yale sinomba zetu kera bantu basomete mbariko genda samana ayo na litora nyaro konya bana baitu mbagenda konchinya sore. Even before Tuesday, I want to meet those so that we can arrange how they can join those debates. We have Enchoro, we have Nyamira, there are many. So instead to have children with 18 young and by school, we are inviting them watch our. Omwelio ya Jerusha nigagende ko bwagusingira nabatebanga nwari getiase kirokyo bo governor umwaka 2022 nabo igo kubabolia abanyamira komoa amagoro. Intema tunotie na ende bakora yo na inda bo timboge kirokyo bo governor. Nyamira no mukungwe yaungie gocha. Igona abasomera abantu baminto. Intema ndotayo ngo abstract. Konwa sokolie kirokyo yatagete. Nanje kiana tinda etionda akoro obstruction. Kio montaye ndere yaye. Ginko reporter igeta seni kyo wanjete kyagatembe kora sinseme chiga chamo chenwa geta. Wadega yagesime bungane yabgututu wa Masabe County Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp. Okara. Na mwanjo mo rigerelie wizara ya bweranania nigo agenda tekwane kego senigara chukwaterana amo ne kiombe gya Kenya Power ilikwana kyabuna amangana ya internet gose amangana ya karero konyara kubaga kubekwa na kwane kiwachinse mo imeyense anamono ase county chonsi emerongene na isana ibire muri kito kiribati kobi na mange. Serikali ya Kenya Kwanza gwetera ase wizara ya mangana ya bwererania na okonyora wekerero yani ICT and Digital Economy nigo yaereire omurubiryo yebwo gocha kubwaterana kwagacha digital hubs ase chinsemo chinyinge cha Kenya. Steven Saboke no muriki obutambe ase wizara iyo. Data plan talks about 1,450 digital hubs in the country. They call it Jitume hubs. Specifically for Kisii, there is a digital hub coming up somewhere near Ogembo Market. It's actually in progress. There's a digital hub already somewhere Kisii Polytechnic for Nyeriba Richache. For Bobasi, because it took a while, we are in Bobasi area. I actually spoke to the local member of parliament. He wasn't able to make it, but we have actually notified him that our people are doing their survey and everything working. That digital hub may as well be positioned in this same place. Ukwana sensemo ya Bugisaka Bobasi umuriki oyo botambe nigo aenekeirie abasayi na serikali nebwato mulubulyo bogokonya abasayi asoko chikubatumika kuwekerania egange yiye serikali. A digital hub encompasses sort of civil works. You must build a building, then cable it, obviously with the digital cable, internet, make internet live, and then of course bring laptops. So it's a whole process. So there are all different stages of implementation. And actually, just to say, it's one of the projects that the president normally calls us to actually get an update. Kolengana Isaboke chinsemo chibunge chonsi chia Kenya gwetera asaba bunge babo bachakirie obwagachi bwa digital hubs eliogo ikerania obumanyi bwekerero musingi kore gutumika abasaya asigo chiwekerania gokinia gwakonyora gwense. Going across the country where in fact the national government has funded about 100 of those digital hubs. With about 47 of them being centers of excellence in each county. So each county has got a big center, digital hub. And then His Excellency the President was magnanimous, had another 53 standard hubs across the country. And then in addition to those, there is almost another sort of 1,350, which the MPs, members of parliament, are actually funding through the CDF fund. Nigo Isaboke ikerana ase omoyega bwo kwabekera chigutwa abarokigwa emyeye mone 20 abo barenge gosomigwa ase chi computer sense me yo bakubwaterana ne kampuni ya Huawei. These youth have joined among the 6,000 other kids or youth in the country who the DigiTrack has actually trained. And as you probably realize, we had to come today because the track is actually in demand. The track is actually going to Tharaka Nithi, the deputy president's sort of hometown, to actually also educate Tharaka Nithi children there. So you can see it's a countrywide effort.
omorobirio bwogokinia obumanyi bwekerero na okonyora gwe serikali inse y'omusingi bw'abasae nero eganga yaberege kurandigwa kigima ne serikali ya Kenya Kwanza nguriboteria getembe kurwa sensemo ya Bugisaka bubasie constituency county ya Kisii Marietane nje Gilbert Kobi. Omoteneri wa University ya Kisii Professor Nathan Ogechi niganyare kabaga gosemia abaorokigwa abaye nimono abanyakabaga swali tukulia lero abale bomako motangani ase okwetanga na mangana ao ayo yaranyakabaga gosarana na gusalia bugima bwabo nigo aliko yakwana uchinga Kenya kabaga kwaregania abaorokigwa bo litukulia lero ime ye University ya Kisii. In as much as your freedom, take care of yourselves. Do not come here, mwanze kukutana na mafisi, na wajua mafisi. Unfortunately, I'm a professor of sharing. If you Google, you realize that everything about sharing the world is okay, among other people. Kuna hao mafisi, watawaletea mgozo. Avoid the sponsors. Avoid wababas. Avoid these mamas, like the mama over here. I don't know. Let me not say much, because I think it's an issue that's under investigation. When somebody misleads you as a young girl, and you're in those problems, believe you, they disappear. They look you there. And the war unto you, let me now tell you, some of you who don't come from around here, you don't like come from here. I know there are communities where a child goes to the father. I want to tell you, because majority of the fellows who are going to mislead you, in case you also expose yourself to mislead. I know the deep school of law told you that he'll think for you. But I want to tell you, in this community, children don't belong to the mother, to the father. They belong to the father. Huyo jamaa atakuachika mimba na atapotea. Now, if the principle of law goes into customary law, the children belong to the mother. Mabinti zangu hawa wanaume, na mimi ni mmoja wao, wasiwadai. Gukorera mwanjo murigereri company yoko nia ebinto gochia sinya gitari imanyike tumna Morap Limited ayo gotoka se county ya Nyamira na bogi county ya Nairobi so mocho Nyamira na bogi mocho Nairobi igari tukulia raya twara amora kalri ebinto biri bakonyara kaba kon no bokoreri babo asombo gani yamo ime yo mochi obosongo bakwana chinga kechio abateneri be company ayo ya Morap nigo banyaka bakwaneke buna obokoreri babo nigo barachika menta ebirengo nakaba obuyemo no goikirania ebirengo byobwatani babo bonse nonde na aba mintoka igatokore company ya Morap Group Limited nige gotoka Nairobi Alfana Business Park na tubata headquarters na tubata office ende Nyamira Omayo Plaza bono lero ditukulia ni gotorega iga ase Mash Park Hotel ase nginchoko barokia products ito tubata products a variety of them tubata hematology analyzer gosa CBC machine ase ligoligia because etwa import rich machine eti asenge njo to amineti ase technology nga ekara technology rengie abantu aminto na barwara mbanya alko bakonyora oborwali borobia alafu ntobate machine yende nero ekuruku biochemistry analyzer URS semi automated nero ntobate alafu na ntobate machine yende ekuruku immunoassay machine iyo gokora chi test au abanyagitari mba understand ti aya tokunyaka batokora bogo ntobate rapid kit cia lab echigo pima kerote to pima sugars kerote pima pressure tobate rapid kit chinde to pima syphilis to pima malaria igo ebintu byonsi byo gopima ntobibwate naende dero ntobwate naende egento tokorka hospital furniture ebintu bune bitanda byanyagitari byechi ward egetanda gyoko iboli ntobwate garia ba mama kare ba beire bia bakogenda bakonywa asensire rice naende tobwate bo igwase bali bagochaka facility oboye ntobwate bune ebintu buna examination coaches nechi step asia bedside lockers and our objective is to make medical services affordable, more affordable to our people, to our patients. But again, starting now from this level, because whatever you find at the hospitals begins from
the manufacturer. If the manufacturer is too costly, then of course the end user also will suffer will bear the consequences of high cost for medical services. So for me, I just want to thank you all for putting in efforts because our team at Morab Group, because we have to ensure safety before this equipment come out to you. So once again, this is just the first of the many engagements or the many breakfasts we'll be doing. I know we didn't keep time today, but maybe next time when we say it's breakfast, it's 8 to 9 or 8 to 10. But I'm told there's lunch also, so which is a good thing. Yeah, so having said that, thank you all for coming. Murigereri gwikirabo no tugukorera magana maye kionga chinsanye ri tukiriga aria rero tuganiria obo tukubya chinga kikonya kaba gochaka e weekend hasenchira ya mogose eyende nabo igo gochaka e sabato jeni gongoro kwa aroni ototo nyangiri kuranse memelio ni goto waternaire Wilson Makoli nabo ikonanse ma transmission to waternaire akorkunga DJ Atson gose Kevin Ongeri kendo goto boligiri bya bwa Getembe TV kionga kya mumusi nabo igo otwale watukobya Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorombe, Mangana Man, Bangina ninjo. Chario mache ndi bachibo kendo. O chario mache ndi bachibo kendo tata. Akogenda bwira bukitoba twesiyonga. Kana gutabukia yandi kujabona yagote. Ne bugiranga rogoro. Bantu baito choro warogoro. Mo choro bantu bamuchoro rogoro. Bali na burogoro bali mabye choro unkangi. Chagoira runya musietali gitu. Chagoira runya musi ihonga. Ihone korre kananga nya musia limoino. Anya kerokene yali kuna musiora aroiga. Tiri gitu tuono kerokene yo go kora gitu gitu. Iripitata kerumo. Bora abero metu kwairo runo gutuko. Gutuko mbodi namaya. Bona anya musileno nya kerokene mangana ali babwa takena na ayu okurumi. Na bakuweka no yo chagoira runya musi. Ekikwalo yo gokora yo gwakani ugetike. Tiga kabisa to yo gokora gitu kenga buneki. Chagoire runya musi chagoire runya musi tarike tu kali yo wongoro nya musi mai bone bere tari ngakinya musi ngakinko iru dendo butuko branya nya musi igamangana acha bebuya chagoire runya musi tarike tu Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo Dorombe Mangana Man Bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bone ya Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwa mabati yiga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yo akomenya asegeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire buya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebintu